Hai kardom jirpo jirpi, neli Matthew Rongpi, gospel artist lapen Karcho Achatai YouTube channel ahin pen. Tihek pen nanglitum aphan kachethanji ning kehang alamthe. Pirthe monit atum, monit hiyan non adin akai man kachepi ta kompiklo. Methang apo aphan tame, methang apei aphan tame, methang asar aphan tame man kachepi kompiklo. Neli athe kipudamji ning hang ke man kachepi ke akenangsot lapen man kachepi nangji akenang thetan binong. Kapangbarji pen alamthe si neli puji. Pangbar alam ili monit atum ke labangso pirthe malomso si vangchot lapen duplichot achethe. Itum ke vangpli bang amonit ason anvet. Lapen pirthe athak along abisas kachai ke monit achethe helo. Penap chetong nang pusita chetongtedet athe. Pirthe athak along abisas kavenai ason ke la monit achethe lo. Bonta labangso adim along ili rengtik ahut kereng un ako si monit hijan methang achor pen sitame, methang ahem asor pen tame, apiso pen tame, apinan pen sitame, hem isi angjir pen tame, achiklepo pen sitame, lapen nang methang lo kacharlivek asar aphan tame man kachepi ke akenangsot kalima. Ahok man ili chepi seroi akenang do. Kapangbar damji alamthe lahenlo, la neli kepaklangpon, vu-um arjan paklangpon tan theklong. Avu-um arje lang mesen kali tahai. Sita la vu-um arjan pen nanglitum aphan lam kethanji kevan-i, atuki kepaklang-i alamthe ke lahelo. Labangso vu-um arlo vo dotik si labangso vu-um ke aman dojot. Kalima. Hithi along nangli ponpo labangso vu-um along hadak vo jor dam-i aphan nangli ot pon dongpo. Sita labangso vu-um arlo vo dotik si labangso amonit mate ahemphu ta chinghon chot. Lapen labangso avu-um arlo vo dotik si avu-um ta aman long chot. Bonta labangso avu-um arlo pen kejor bang aphan jordun tanglo pulo tangte laso avu-um ke akenang avedet ason lapen varphitpo. Komane ke chinghon duk pen hem chevandet ta atum ta do. Sita vu-um arlo vo dotik si vu-um ke aman long chot. Dak neli kipudamji ning hang ke pini labangso pirthe along monit atum along achethe dotik si monit atum man chepi seroi, chinghon seroi. Lapen monit achethe angbong abang arlo pen achethe jongsi pontanglo pulo tangte, pontanglo pulo tangte labangso monit ke aman avetanglo. Lapen nini nithom aphi lo pulo tangte la menthu hakpo lapen varphit jongjilo. Pen thilor aphi ke aman pisi ta ale avelo. Vu-um aphan le ke koirok ason athak, thilor aphi ke labangso monit aphan ke koirok ason. Pi apot ma, chingki ingtungduk, chethandun ingtungduk, alang pen chetong ingtungduk, ning chepangsam ingtungduk sita lake henodakpo. Pi apot ma alang along chethe avelo. Pima bangso abang arlo along kedo akarjong ke dak pen tep tanglo. Apotsi bangso abang apum ke jonghe le ser rup ador keso le pi-i sita, chingthang sita la ale avedet ason langdetpo. Ilitum monit hijan man chepi nangji, kereng un ahut si lahin lahin ili chinghon nangji. Nangli pen thekser abang tahai, nangli pen abjok komhek abang tahai, lapen dukdet abang tahai, thang ningjoinodet abang tahai, sita nangli pen akesar aphan man chepi nangji. Lapen thekser abang aphan ili lahin lahin man chepi seroi nangji. Bihek aphan ili langrop asai klemlo pulo tangte Arnam nangliphan ningdokde. Lapen labangso abang arlo pen akarjong mate achethe Arnam pon daprang. Lake mo nangliphan lapen neliphan ta akenang ke-en-e avu-um ason cheplang lagi. Lasi ili reng un ako lahin lahin methang achor, methang osomar, methang asar aphan, methang aporial mate methang adon arap heihei pen sitame Ili Karbi hijan atum do-an sitame lahin lahin chinghon suroi nang. Kaike kachington kachisorsa news along ason ason ili kaike mat lam kachipangjar lapuson asai jongsi ili klemlo pute Arnam ilitum abang arlo pen chethekpondet aphi ke an kenang kave avo-um ason cheplangdetji. Lasi ili lahin lahin man chipi suroi nang. Thank you, choro parpiklo.